Volviendo a la guía de Fustan, nos dice que tenemos que hacer un chequeo de operación de los elementos que ya instalamos. En este caso nos dice que tenemos que probar el ProMicro y el módulo LED, porque después puede ser difícil saber si tienen algún problema. Entonces, antes de chequear la operación, dice que tenemos que configurarle el firmware a los ProMicro. Y después, para confirmar que todo esté correcto, tenemos que conectar al PC el ProMicro del lado izquierdo y conectar el lado izquierdo con el lado derecho con el cable de TRRS. Ahora, para conectar las dos mitades, me adquirí un cable, un kit más bien, de cables, de SAT cables, para crear un cable TRRS que me va a unir las dos mitades de mi Conky Board. Este es el contenido del kit. Trae el cable, trae un paracord y dos conectores en forma de L. Después de que armemos el cable nos va a quedar de esta forma. En otro video les voy a subir la forma en que lo construí para que todos ustedes lo vean y si quieren construir uno parecido. Volvemos nuevamente a la página de la guía de Fustan y vamos a hacer clic aquí en firmware. Nos lleva a la página donde tenemos la parte del firmware que vamos a cargar a nuestros microcontroladores. Entonces aquí bajamos en la página y nos va a decir que tenemos que descargar un archivo .exe, este archivo. Simplemente lo vamos a descargar y vamos a abrir nuestro QMK Toolbox para configurar los microcontroladores. Como ya lo hemos hecho antes, si no, aquí les voy a dejar un video en una de las tarjetas. Entonces aquí cargamos el archivo que acabamos de descargar. Y lo siguiente sería grabar los microcontroladores. Dejamos seleccionado aquí el autoflash y vamos a conectar nuestros microcontroladores. Bueno, vamos a empezar por el lado derecho. Entonces tomamos nuestra primera mitad y le conectamos el cable USB que ya tengo conectado al computador. Este lo reconoció de una vez, de pronto por lo que apenas está nuevo el microcontrolador, no tuvo problema y no tuve que oprimir el botón de reset. Ahora vamos a programar la segunda mitad. Esto lo conectamos y aquí con ayuda de algo voy a oprimir el botón de reset. Y aquí ya me lo reconoce el computador y empieza a programarlo. Listo, ya quedaron las dos mitades programadas. Ahora vamos a unirlas y mirar que todo funcione correctamente. Bueno, vamos a tomar nuestro cable que construimos. Como les dije, les voy a mostrar después cómo lo construí. Conectamos la primera mitad y lo conectamos a la segunda mitad. Recuerden hacer esto siempre con el cable USB desconectado. Listo, ahora vamos a proceder a conectar la primera mitad y vamos a mirar que todo funcione o que las pantallas se enciendan tal y como nos muestran las fotos. Bueno, aquí se encendió la primera, la segunda pantalla no me está encendiendo. Voy a verificar las conexiones a ver qué es lo que pasa. Ahí me encendió pero con mucho ruido, no sé por qué. Vamos a conectarlo, vamos a probar nuevamente a ver. Ahí me enciende la primera pantalla, pero la segunda no me está encendiendo. No sé si es que no está pasando corriente a través del cable. Me toca revisarlo. Bueno, vamos a probar a ver si... ¿Qué será? Lo voy a conectar a la segunda mitad, el cable USB, a ver qué hace. Ahí enciende la pantalla correctamente, o sea el microcontrolador debe estar funcionando bien. Mira, faltaba oprimir un poquito más aquí. Ahora este también. Listo. Ahora lo conectamos a al primer microcontrolador y listo. Ahí me encendieron las dos pantallas. O sea que aparentemente todo está funcionando bien. Listo. Vamos a continuar a ver qué más nos dice el manual, que es el procedimiento a seguir. A continuación tenemos que seguir con el tema de los LEDs. Entonces nos dice que el tema de los LEDs es opcional, si queremos o no se los instalamos,
Dice que le va a instalar unos 6812 mini. Y también dice que los LEDs pueden ser montados después de que terminemos todo. Entonces, si está preocupado de cómo montarlos, le recomendamos saltarse este capítulo completamente, dice acá. También nos advierte que los LEDs son bastante sensitivos al calor y se pueden dañar fácilmente. Entonces nos indica que debemos soldar a una temperatura entre 220 y 270 grados centígrados. Que aún así, cuando la temperatura es baja, si lo dejamos por mucho tiempo, podemos estar dañando los LEDs. Entonces también nos recomienda que deberíamos de soldar unos 4 LEDs al mismo tiempo o 2 al mismo tiempo, para prevenir que los LEDs se vayan calentando. O sea, vamos soldando pin por pin de cada uno para dejarlo enfriar un poco. Lo primero que nos dice es que tenemos que tener en cuenta la posición del montaje. Los LEDs los vamos a montar por la parte de abajo, donde montamos los diodos. Y aquí nos muestra el orden en que los debemos montar si los queremos ir probando. Entonces, el LED número 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, 7, 8, 9, 10 y así sucesivamente, hasta llegar al número 27. Aquí nos muestra la primera mitad y la segunda mitad del teclado que estemos soldando. Entonces nos indica que los primeros 6 LEDs los debemos soldar con la partecita, este punto negro, que es el chip dentro del LED, hacia la parte de abajo de donde está el cuadrito blanco que vemos aquí sobre el PCB. Entonces el PCB trae estos cuadritos blancos que son los que nos indican el pin inicial como van a venir soldados. Entonces tenemos que tener precaución de soldar este pin. Y el resto de pines, el resto de LEDs, perdón, del 7 al 27, que los vamos a poner boca abajo, tenemos que fijarnos que este pin, que es el más grande, concuerde con el pin marcado con el cuadrito blanco. Dice que si todo fue correctamente soldado, todo tiene que encender bien. Entonces podemos ir colocando LED por LED e irlo encendiendo para ver que todo nos esté funcionando correctamente. Y esto es lo que vamos a hacer a continuación. Aquí ya tengo listos los LEDs y vamos a empezar a sacar uno por uno, igual que hicimos anteriormente con los diodos. Entonces tomo este primero y le voy a ir destapando aquí la bolsita o la cinta que tiene que los protege para sacar el primer LED. A ver, con cuidado metemos y levantamos, listo. Ahí nos voló el primer LED. Entonces estos, igual que los diodos, toca tener mucho cuidado al agarrarlos porque son bastante pequeñitos y creo que son aún más delicados que los LEDs. Vamos a mirarlo más de cerca. Bueno, aquí tengo el LED en el estereoscopio y lo que me fijo es en los 4 pines. Tal y como nos mostraba la imagen de la guía, este pin que está en la parte de arriba, ya se los voy a señalar. Este primer pin que tenemos aquí arriba es el que nos dice que es el que tenemos que prestarle atención, que va con el de las marquillas. Y si le damos la vuelta, aquí le podemos apreciar el chip del LED. Entonces nos dice que este chip debe ir hacia la parte de abajo y en la parte superior derecha tiene que ir la marcación en el PCB. Entonces, venga, les muestro el PCB. Y según la guía de Fustan, tiene que quedar en esta posición sobre el PCB. El chip o el cuadrito negro hacia abajo y en la esquina superior derecha tiene que venir la marcación del pin. Estos LEDs van a ser un poco más difíciles de soldar porque la soldadura tiene que ir por debajo. Vamos a ver si la misma técnica que apliqué para los diodos me funciona en esto. Voy a iniciar poniéndole soldadura a los 4 pines o a los 4 pads del PCB donde va el primer LED. Si recuerdan en la guía, en esta posición es el LED número 1. Entonces vamos a calentar y le vamos a echar soldadura primero aquí a los pads. Después vamos a poner el LED encima y le vamos a volver a aplicar calor para que quede soldado por debajo de los LEDs.
Bueno, voy a sostener aquí el LED y vamos a acercar el cautín. A ver si lo logro sostener bien. Y vamos a calentar el pad nuevamente para que la soldadura se funda y solde el LED por debajo. A ver si lo cogen. Aquí todavía se mueve un poco. Vamos a intentar con el segundo pad a ver si es porque nos está pegando bien. Voy a sostenerlo más bien con lo mismo que hice con el diodo, aquí con el destornillador Allen, para aplicarle un poquito de presión y que no se me mueva del sitio. Entonces aquí con cuidado, listo. Y ahora le voy a aplicar un poquito de calor a cada uno de los pads. El primer pad, el segundo pad. Estoy rezando que se esté soldando bien por el otro lado, porque como no puedo mirar por debajo qué está pasando. A ver, el tercer pad y el cuarto pad. Pues aparentemente está bien soldado, no se mueve. Entonces, a ver, nos dice que lo podemos probar encendiendo nuevamente el microcontrolador. Bueno, le conecta el cable y lo enciende. ¿Será que le apliqué mucho calor y lo dañé? Bueno, vamos a revisarlo a ver. No tengo forma de saber si está funcionando o no, entonces voy a soldar una de las tiras de LED que tengo a estos tres pads. Que estos tres pads son los mismos pads del primer LED. A ver si de pronto por aquí puedo mirar si está saliendo luz de los microcontroladores. Entonces por acá tengo la tira lista y lo que voy a hacer es vamos a soldar cada uno de los pines de la tira. Listo. Y voy a volver a conectar el microcontrolador a ver si están encendiéndose los LEDs. Aquí tengo los LEDs. Vamos a conectar el micro. Y efectivamente sí están encendiendo los LEDs. Entonces algo raro está pasando con el LED que acabé de instalar. Creo que lo instalé de forma correcta según la guía. No veo que esté suelto. Voy a intentarlo de soldar a ver. Sería que cuando lo puse lo calenté demasiado. Bueno, vamos a intentar quitarlo. Desconecto aquí el microcontrolador. Y voy a calentar los pines para poderlo soltar. A ver si se deja despegar fácil. No. Voy a echar más soldadura para que se calienten los dos pines a la vez. Y ahora vuelvo y cojo las pinzas. Y vamos a calentar a ver si lo puedo levantar. Y ahí se soltó. Ahí, listo. Ahora, claro. Si alcanzan a ver, solamente dos pines tienen soldadura y los otros dos no. O sea que no se había soldado bien. Solo estos dos no se soldaron. Entonces me va a tocar volverlo a colocar y mirar a ver cómo lo puedo soldar mejor. Esta vez lo soldé con más paciencia y un poquito más de calor. Y ahora sí está funcionando el LED. Parece que me faltaba aplicarle un poco más de soldadura a cada lado. Como pueden ver, ya encendió. Por lo menos ya me quitó la preocupación de que se me hubiera dañado el LED cuando lo estuve soldando la primera vez. Listo. Entonces ya pasamos la prueba del primer LED. Vamos a intentar con el resto de LEDs. Primero le voy a echar soldadura a todos los pines. De una vez dejarlos listos para ir poniendo los LEDs encima e irlos soldando.
Y ahora lo que tengo que hacer es poner un LED y hacerle presión con el alicate, o bueno, con el destornillador con el alicate que tengo aquí armado. Entonces vamos a poner el LED en el orden, con el puntico negro hacia abajo, y en el PCB la marcación del cuadro blanco en la parte superior derecha. Y le voy a aplicar un poquito de presión aquí con el destornillador para que no se me mueva mientras le voy aplicando soldadura. Y calentamos con cuidado. Aquí le aplico un poquito más de soldadura para que quede bien pegado. No me pasa lo del anterior LED, que pensé que lo había dañado. Ya van dos. Y aquí también le aplicamos más y le aplicamos más soldadura. Y aquí igual. Bueno, recemos porque este sí nos quede bien pegado a la primera. Voy a echar un poquito de calor aquí que creo que falta. Y vamos a hacer lo mismo que ahorita. Ahí para que está pegado. Le voy a conectar el cable USB. Y ahí ya lo conecté. Y ahora al computador. Listo. Uy, encendieron. Vamos bien. Listo. Solo nos faltan otros 4 LEDs iguales. Listo. Vamos a soldar esos. Bueno, para el cuarto LED me doy cuenta que el cuadrito blanco cambia de posición con respecto a los anteriores. Entonces tengo que tener precaución de que ahora el chip o el puntico negro dentro del LED tiene que estar mirando hacia arriba. Entonces aquí tiene que ir en esta posición y lo voy a colocar aquí igual que hice antes. Lo ubicamos bien y vamos a hacerle presión también con el Allen. Igual que antes, después de hacerle presión lo vamos a soldar. Listo, ahí ya lo tenemos. Lo logramos, ya tenemos los primeros 6 LEDs encendiendo. Si en algún momento alguno de los LEDs no enciende, lo que hice fue repasarle las soldaduras a ese LED y al anterior, porque a veces el pin del anterior es el que está flojo. Ya por lo menos me encendieron todos. Entonces ahora el paso a seguir es instalarlos boca abajo. Lo primero que voy a hacer es ubicar este, que es el séptimo LED, y le voy a aplicar soldadura sobre los pines. Igual que antes, después de soldarlo lo voy a conectar y voy a asegurarme que esté encendiendo correctamente. Bueno, ahora vamos a tomar el LED y lo vamos a poner en su posición. Recuerden que el pin más gordito es el que va con la marquilla blanca. Entonces lo vamos a poner aquí en su posición. Ahí se sostiene. Parece que entró bien. Y ahora lo único que tengo que hacer es ponerle soldadura. Suficiente soldadura para que los pines se unan. Entonces, a ver. Vamos aplicándole. No puedo dejarla mucho tiempo porque obviamente se puede calentar. Voy a intentar con la misma soldadura sostenerlo para que no se me mueva mientras lo soldo. Aquí le aplico suficiente soldadura para que los pines se unan. Aquí vamos con el tercer pin y vamos con el cuarto. Este no me quiere coger. Ya
Y así queda ya el LED soldado. Entonces vamos a probar que funcione. Si ven ahí, los 4 pines quedaron soldados. Y aquí conectamos y ahí está encendiendo por debajo. Ahí la vuelta para que lo vean. Nos quedó el primero bien. Bueno, ya después de haberlos soldado todos y repasado varios puntos de soldadura que no me cogían bien, por fin ya tengo todos los LEDs encendiendo. Entonces ya tenemos lista la primera mitad. Tendríamos que hacer esto mismo con la segunda mitad. Vamos a hacer lo mismo, vamos a instalarle todos los LEDs. Yeah.
Listo, ya terminé de soldar todos los LEDs, aunque veo que aquí hay algunos que todavía no me están encendiendo. Seguramente me falta repasar algunos puntos de soldadura, pero bueno, ya lo voy a hacer y les voy a mostrar cómo queda. Aquí ya tengo todos los LEDs encendiendo correctamente. Listo, ya pasamos la prueba de los LEDs, que pensé que iba a ser fue la más difícil por los primeros 6 LEDs de cada lado. La verdad, en este momento se ve muy chévere con los LEDs así encendidos de colores. Aparte de que ya se están moviendo los colores, entonces llama mucho la atención. Sé que va a quedar muy chévere cuando lo finalicemos. Aquí ya tengo las dos mitades conectadas y ahí me encienden todos los LEDs. Lo único raro es que la pantalla OLED del lado derecho me está encendiendo mal, pero todos los LEDs están encendiendo bien. Vamos a desconectar a ver qué puede ser. Voy a quitar aquí. Y lo raro que sí me di cuenta cuando metí el microcontrolador es que unos pines se movieron. ¿Será que me quedaron mal soldados del lado derecho? Bueno, lo voy a levantar a ver si los puedo revisar. Efectivamente hay unos pincitos que quedaron cortos, me va a tocar rehacerlos. Seguramente me quedaron mal soldados y cuando los metí se empujaron. Vamos a ver si es este el problema que tengo de que no esté pasando bien la señal de un lado a otro. Entonces los voy a arreglar. Bueno, ya le cambié los pines, vamos a conectarlo a ver. Y ahora a ver si prende. Vamos a conectarlo aquí al USB. Y ahora solo prende el lado derecho, pero la pantalla OLED sigue mal. Bueno, le voy a revisar a ver qué más va a hacer. Bueno, les cuento que di varias horas de revisión y no he podido lograr que funcione. Pero por ahora voy a iniciar instalando los hot swap para empezar a montar los switches. Y ya después al final voy a revisar a ver qué le pasó a los microcontroladores. Entonces, estos son los hot swap que vamos a instalar. Al igual que los diodos y los LEDs, estos hot swap se instalan por la parte de abajo. Entonces lo primero que voy a hacer, estos irían en la posición marcada con el círculo blanco, que sería por ejemplo en esta posición. Entonces tapa completamente los pads. Entonces para esto veo que me va a tocar primero echarle soldadura, poner el pad, poner el hot swap, hacer presión y igual que antes calentarlo para que se vaya pegando, porque no veo otra forma. Entonces lo primero que voy a hacer es que le voy a echar soldadura a los pads. Igual que antes voy a calentar el pad y le voy a echar un puntico de soldadura. Ahora voy a poner el socket, el hot swap de estos aquí. Vamos a probar a ver si me funciona la misma técnica que hicimos con los LEDs y los diodos. Aplicarle un poquito de presión en su posición. Vamos a ver si se deja. Entonces se mueve bastante. Vamos a probar. A ver, calento el primer pad hasta que se derrita la soldadura. Uy,
Mucha presión. A ver. Otra vez. Ahora aquí sobre el segundo pad. Le voy a aplicar más soldadura, a ver, y calentamos. Aquí decidí cambiar la punta del cautín por una más gruesa, ya que ya terminé el trabajo más delicado. A ver, parece que sí quedó. Pero le intento mostrar. Queda un poquito como levantado, no me gusta. Le alejo la cámara para que lo vean mejor. Si notan, alcanza a quedar levantado, no alcanza a quedar al ras. Creo que me va a tocar calentarlo y presionarlo más. Ya le eché soldadura a todos los pads para colocar estos sockets. Y decidí que voy a intentar a ver si le hago presión con la mano, con la uña, a ver si de pronto es más fácil de soldar, porque la otra forma no vi que hiciera suficiente presión. Entonces vamos a probar. Aquí lo sostengo y le voy a aplicar calor con el cautín. Toca con cuidado porque se calienta bastante rápido. Y aquí le aplico presión y ahí agarró. Parece que entra mejor de esta forma. Voy a hacer lo mismo con el segundo pad. Ahí lo vamos calentando y le aplico presión y lo coge. Y ahí ya cogió. Le voy a aplicar un poquito más de soldadura y le voy a hacer otra vez presión porque no sé si el calor lo corrió. Entonces aquí lo voy a presionar otro poquito mientras lo caliento. A ver que quede bien posicionado. Ya quedó como mejor. Vamos a ver, ojalá no sea más complejo que los demás elementos. Aquí decidí ayudarme con el destornillador Allen a hacerle presión mientras lo calentaba y lo soldaba en su posición. Y aquí ya tenemos listos todos nuestros sockets instalados. Ya hemos avanzado otro poco más sobre nuestro teclado. Si se fijan, le retiré el microcontrolador y la pantalla OLED para que me fuera más fácil la soldada, ponerlos boca abajo. Y vamos a hacer lo mismo con la segunda mitad. Entonces voy a hacer el mismo procedimiento, aplicarle soldadura a todos los pads y colocar los sockets. Y listo, ya tenemos todos nuestros sockets montados. Ahora voy a ponerme a instalarle todos los switches para que vaya tomando forma nuestro teclado. Entonces vamos a sacar todos de la bolsa.
Y voy a empezar aquí por el lado izquierdo. Entonces, a ver la posición, el cuadrito hacia arriba para el LED. Igual los pines no tiene pierde, simplemente es que los pines casen y hacerle un poquito de presión para que entre en su sitio. Listo. Y ahí ya quedó fijo. Bueno, antes de esto tendría que ponerle la carcasa, el case superior, pero pues no lo tengo. Entonces por ahora lo voy a dejar así, voy a poner los switches directamente al PCB. Listo, vamos a poner el resto de switches. Listo, ya tenemos todos los switches instalados y ahora vamos a conectarlo uno por uno, pues mitad y mitad. Aquí nos está encendiendo perfectamente. Vamos a mirar el otro lado a ver cómo se ve. Desconectamos acá y conectamos este. Listo, ahí están encendiendo todos perfectamente. Ahora voy a unir las dos mitades. Tenemos la primera mitad y la segunda mitad. Y vamos a conectarlo al revés. Así. Bueno, ahí nos enciende la primera mitad y la segunda mitad sigue con la falla de la pantalla. Bueno, no, y no responde. Algo raro le está pasando. No solamente la primera mitad en este caso funciona. Yo creo que algo raro pasó al principio. Seguramente cuando lo conecté, las dos mitades que no había metido bien los conectores, de pronto algo le pasó al microcontrolador o al pin de comunicación entre las dos mitades. Porque por aparte sirven, pero unidas no. No está respondiendo nada y esa pantalla OLED con todo ese ruido, no sé qué pasa. Bueno, voy a conectarlo a la segunda mitad a ver si hace algo diferente. Ahí enciende la segunda mitad bien, pero la primera no enciende nada. Entonces estoy casi que seguro que algo le pasó al que comunica los dos microcontroladores. Voy a poner a revisar eso. Les cuento que me gasté un par de horas intentando descifrar qué pasaba y no lo logré. Decidí cambiar por dos microcontroladores nuevos y esta vez sí me están funcionando. Estuve mirando el video, la grabación, y vi que en algún momento no empujé bien los conectores de las dos mitades, los TRS, y yo creo que hice algún corto que dañé el pin de comunicación entre los dos microcontroladores y por eso es que no me servía. Pero bueno, ya está funcionando con microcontroladores nuevos. Ahora voy a instalarle los keycaps. Simplemente los ubico y los voy presionando. La parte más gruesa del keycap la puse hacia abajo, creo que así es el orden. El borde más grueso hacia abajo y el borde más delgadito hacia arriba. Entonces simplemente es ponerlos y hacerles un poco de presión y ahí entran. Bueno, voy a instalar todos los keycaps.
Listo, ya tenemos todos los keycaps instalados. Se va viendo muy chévere este teclado. Ahora lo que quiero ver es la comodidad. Bueno, aquí el cablecito me deja doblarlo un poco más. Lo uso más o menos en esta posición. Vamos a encenderlo. Y ahí se ve muy chévere, aunque algo le pasó a estos LEDs. Creo que me va a tocar aplicarle un poquito más de calor. Ahí prende. Creo que tiene la soldadura suelta. Pero bueno, en este momento están encendiendo todos. Creo que aquí se ve un poco mejor. Este keycap me quedó como suelto. Y la pantalla OLED está reconociendo todas las teclas muy bien. La verdad, estos keycaps se sienten bastante bien. El desplazamiento es similar a los de altura normal, a los high profile. Estos low profile desplazan igual la distancia de las teclas. Y se siente chévere. Está como chévere así el teclado. Acá les muestro desde otro ángulo el teclado para que lo vean cómo se ven de chévere las luces. La verdad se siente bastante cómodo. No siento mucha diferencia con el que ya estaba utilizando, con mi Dactyle. De pronto la posición del pulgar sí varía un poquito, porque en el Dactyle estaba acostumbrado a que la tecla de más afuera estuviera más afuera. Pero creo que no me demoraría mucho acostumbrándome a este. Aquí les voy a mostrar los efectos. Primero des en cuenta que los OLED están apagados, pero esto es por seguridad. Ellos se apagan hasta que uno oprime una tecla. En especial el del lado derecho solamente muestra el logo, entonces permanece apagado. Le instalé el firmware de Frame y con estos, oprimiendo los dos botones de las capas, paso a la tercera capa. Y con esta última tecla cambio los modos de visualización de los LEDs. Entonces aquí pueden ver todos los diferentes efectos que tiene. La verdad, la cámara no le hace justicia con lo bonito que se ve aquí sobre el escritorio. Si pudieron ver, ahorita que les mostré la comparación del Dactyle contra este es supremamente chiquito y bastante minimalista. O sea, así como lo tengo, lo podría dejar. De hecho, lo estoy utilizando así. Pero me faltan los cases, me falta la parte de abajo. Porque si se dan cuenta no se alcanza a ver las luces del lado de abajo. Estoy buscando una forma de hacer el case con acrílico para ponerle debajo. Y el case de arriba también me hace falta. Pero así como está, funciona perfectamente. Bueno, espero mucho que les haya gustado este video. Voy a continuar haciendo otro par de videos. Les voy a mostrar cómo hice la construcción del cable. También la configuración del teclado. Qué tipo de configuración estoy utilizando, y también les voy a mostrar diversas modificaciones que podemos hacer, por ejemplo el tema de las luces, el tema de las pantallas, varias cositas. Estoy investigando todavía algunas para podérselas mostrar. Bueno, ojalá les haya gustado mucho este proyecto. Déjenme sus comentarios, dudas, inquietudes, lo que necesiten preguntar. Aquí les voy a intentar responder todo lo que pueda. Muchas gracias
y hasta luego.